Хула сӑн-сӑпачӗ вокзалтах палӑрать. Шӑпах кунти лару-тӑрӑва хӑнасем чи малтан кураҫҫӗ. Ҫакӑнтах вӗсем хулапа сывпуллашаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те Канашра пулнӑ май чи малтан вокзал ӗҫне хак пачӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Канаш вокзалӗ 500 билет сутнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара пассажирсен йышне 1 миллион ҫурӑна ҫитересшӗн. Апла пулин те кассӑсенче черетсем йӗркеленмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗ автобуссене те кӗрсе пӑхрӗ. Урай тата чаршавсем хури, ларкӑчсем кивви кӑмӑла пӑсать. Вокзалӑн иккӗмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ кафере ирхи 8 сехетре никам та ҫук. Ку вӑхӑтра яланах ҫапла-мӗн. Михаил Игнатьев Шупашкарта туса кӑларнӑ шыв туянас терӗ. Ҫур литрлӑ савӑтра ҫук-мӗн, пӗр литрли ҫеҫ. Ҫул ҫинче вара шӑпах пӗчӗк савӑтри меллӗ. Ҫакна шута илме сӗнчӗҫ кафе ӗҫченӗсене. Чайка лавкка вара чӑваш таварӗсене вырнаҫтарас тӗлӗшпе кӑтартуллӑ теме пулать. Кунта районсенче туса кӑларнӑ мӗнпур продукци пур. Вӗсене ятарлӑ паллӑпа уйӑрнӑ. Ҫӗршыв сечӗсем районсене те ҫитнӗ май Канашри пилӗк-ултӑ предприниматель пӗрлешме шут тытнӑ. Кун пек рынокра тытӑнса тӑма ансатрах. Ҫак лавкка шӑпах вӗсенчен пӗри.